Балыыһа реанимациятыгар сытар ыарыһахха чугас дьонун киллэрбэттэр. Бу туһунан бүгүн Народнай фронт былассааккатыгар аһаҕас кэпсэтии буолан ааста. Соторутааҕыта артыыс Константин Хабенскай Владимир Путинныын аһаҕас эфиргэ ити кыһалҕаны эмиэ таарыйбыта. Россия Доруобуйа харыстабылын министерствота көҕүлээһининэн улаханнык ыалдьыбыт киһини чугас дьоно көрөрө-истэрэ сөптөөҕүн туһунан былырыын сокуон тахсыбыта. Ол эрээри билигин биһиги балыыһаларбытыгар чугас дьону киллэрэргэ услуобуйа суох. Бүгүҥҥү аһаҕас кэпсэтиигэ балыыһалар уонна реанимация сэбиэдиссэйдэрэ бу кыһалҕаны быһаарыыга туох үлэ барыахтааҕын ырыттылар. Биһиги бу кэпсэтиибитигэр Минздрав үлэһиттэрин кытта пациентскай тэрилтэлэр, общественнай организациялар төрөппүттэрин, бэйэлэрэ кыттааччыларын кытта кэпсэтэммит быһаарсыахпытын баҕарабыт. Бу хайдаҕый билигин бу турукпут уонна оттон хайдах бу приказ үлэлиирин курдук миэстэбитигэр хайдах гынан бу дьоннор, чугас дьоннор ыалдьар киһини кытта реанимацияҕа көмөлөһүөхтэрин сөбүй диэн ол кэпсэтиини таһаараары ыһыччабыт.